Ilitum angbong kacheroktok lapen kachere nang kedo kethak nangji alamthe Karbi Anglong Live abirta along nanglitum aphan pachini ikpo. Pini nanglitum aphan kepachini pon athepi alake ilitum alongri arlo Assam along corona avur akeso puthot vang nangle thutanglelo. Lasi kachere pen kedo kethak abang akenangsot binonglo. Karbi Anglong Live abirta kelang kachinghon do-an arat aphan ison kenangsot abirta arju iktha. Longri arlo jasemet corona avur akeso puthot kevangthu ajok longphli adistrict along ingdangthu bomlo. Labangso avur ni kep aphrang puthot ilitum alongri arlo kachoteran pon ajok kaphere meme anatsi theklonglo. Kamrup Metro along ni kep aphrang corona keso avur puthot kelong pon aphai lake bang pharo pho ra bang phrenerkep. Kedamtang Jakhongpo niphai phli arni bang pharo isi ra bang throkkep ra isi amuluk aphai puthot klang ponlo. Kamrup Metro along amatsi bang throksirkep amuluk aphai kedamtang niphai phli arni akimi akeso aphai kelong pon abirta long pon. Halapu Dibrugarh adistrict along akimi akeso kelong ponthu aphai lake bang kre-isi. Ghonta ingkoi ra phli angbong Darrang district arlo corona akeso avur akimi kelong pon aphai lake bang throksi. Kedamtang Jakhong niphai phli arni positive angthek kelong pon ateng ke Assam arlo thansirkep ra tokbor isi ra nerkep throksi aphai kangdang pon theklong. Lasi don atum kacheroktok lapen kachere abang kenangsot. Athe kaphere meme akeso corona puthot vanglelo. News Desk Report, Karbi Anglong Live.